Kono wa medde anyim ki lok mukene ma tye ka timme kombeddi. Miti pa opposition leaders pat ma gitye a ki i political parties mapat pat gitye ka miti girwatte ki ngagi ki religious council ni pingo gimito penyo doggi ni pingo joni ka peko tye ka mako opposition leaders religious leaders pe gikati woko ka konyogi cwako lok nyo ka cimo wang gamente so kombeddi Joel Sonyiny karacelo ki megi Winnie Kiza me Ant ki lutela mukene i Religious Council gitye ka rwate ka penyo dog jone ni Why are you always quiet? Otac agulu odiyo otac? Well, atamo ni it's a good move me acel gin me cito ka rwate ki Inter Religious Council and the group mucito ni is not just a small group. It's a whole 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 group so at the end of the day ineno ni gicito gimiyo tamgi ki kokogi ka ma tye iye kokogi ma gin gimiyo ni gibolo i wi meja and then those guys have to decide pien ka giwaco ni gamente tye olenge tung icel nyo inter religious council olenge tung icel myero gumi justification ngo ma oweko gin giwaco kumeno peko ango ma gin gitye ka nongone pien kokogi tye eni lok adi lok acel. Lok aun ni kimako danogi, dano gurweny, kiuno danogi ento pe kikato atir atir ka konyogi onyo ka miyo dwon. Atamo ni lucung i wi dini, lucung lutela me i dini or our religious leaders pe giromo a ka loko i jami mogo mogo atir atir ka gipe ki ngec madit. Meno gin me acel. Because they are non-partisan. Pe giromo cwako gamente. They are supposed to be. New, Ento ca no, no, okene en inongo ni, iromo penyo whether they are actually non-partisan. yes, inongo Ke ke, gony kong the word non-partisan ki jo ma neno wa pe ni guniang. ah, nongo myero pe gu, pe gulenge Pe gulenge i kom i tung political party icel acel. ni ka wubucung, wucung cung ki tyeni aryo, pe dok icung ki tyeni acel nyo ikaro akara tyeni acel onyono tung kany acel onyono tung kany. Ka inongo ni moni tye ka mako in maber ci idolo tyeni aye ducu Actually iye. myero pe icung ka mo keken. Myero icung mere In i macalo dyere latela line. wi dini ibed i dyere. Pe kono itye NRM kono i DP kono i FDC ku. In macalo latela mi tutwale religious leader myero ibed ma nongo pe icikke ki political party mo keken. Dano ma dul madwong police gi, mony gi, jami magi ni weng you are supposed to be non partisan te lokke ni pe ikemme ki political party mo ko. Ento gin araci tyene opposite. Pien joni eni mi o wa i office pa Interreligious Council ni gin gitye wacci joni Interreligious Council i koko gi waco ni ocungo tung kwe tung icel gitye tung bot ngo tung bot gamente ma gin gineno eni bene ni ngo rac dong cito gi kun tye waco ni wan ma wacung i teng gudi tung icel-li ba kitye ka dwongo wiwa ya kitye ka dwongo wa kitye ka yelo wa kitye ka mako wa ento wun wupe ka lok iye ci wudugi line. Wi po yang ka ineno history me politics ma megwa, iniang ka maleng ni wan lutela pola kare lutela ki politics we are intertwined. Wi po en oweko kineko kede nga speaker gine Archbishop Janan Luwum pien politics was at the core. Itye neno ni dano a kitye ronyo dano in macalo latela dini ikati ka maleng ka jukone ineno? But, but Emma, nevertheless, atamo ni ka ka ma jami tye ka wot iye marac, kadi ka nino kwo obedo pe kit ma kineko kwede Janan Luwum-mi, pien omiyo order ni Janan omyero kineke, pien ocung i lok ada, oloko lok me kelo dongo lobo, oloko lok me loko cik kit ma tye kwede, ka ineno ki o wa kineke-o, En aye kipenyowa ni watye ki janan lobo adi ma gudong i kin lutela me i dini ma gitye kombeddi-ni. You cannot find any. Pyem ngat acel acel ka pud dong cene tye, kwo tye, the rest is history. Kono kimako ngat moni kitimo ki ning, pe gimito ngeyone. Ci ipenye kekeni iwaco ni are we supposed to be like that? En oweko lutela ma gitye i opposition gitye ka cito gitye Myero ka pe gupeny apenya. Pe dong gipeny apenya ni, Oh, lutela dini wutye kwene ka konyowa. Dong myero gipeny apenya i the civic right ko. Civic right gire ento ingeyo kit mukene jo mukene wigi wilo ki ticgi. Icito ilega alega ineno dano people need to be engaged all the time ma icito iloko i kom gin ma kuman iloko i gin ma kuman. Lutela dini wigi owilo ki ngo ma myero gin gutim. Oweko leaders of opposition ocito botgi ka kwayo rukuca. Waco ni you people you have forgotten about us we are hanging. Watamo ni you should take your role. Wudug wucung, pien meno gingeyo ni ka lutela dini ocwako ocoko gamente, gamente bene mwinyo lokgi ba. Winyo. And they also work closely with government. So it's just an opportunity me cako boko lok mamit i kit me gwok woro twero pa dano. Ento cako ni on a humble background ni lutela dini ma dano weng mwinyo lokgi ni En dong kong gucako waco ni, Aun rac, uno dano kuman rac, timo gin kuman rac, wulok kitwu. Meno in terms of In gamente. assignment me acel ma Joel Ssenyonyi tye ka Yeah, spearheading. ka ka kemme kwede ko macalo leader of opposition manyen. Yeah, I think uh, pud pe aneno gin mo ma obedo mapat ki yubo otgi kit ma tye kwede, kilwongo ni yubo ot, uh, trying to put certain things right. Ento cako major outreach ki dong discussion matek En aye eni. And I think they have taken a right channel ni wor ki lweny ki gamente kita gin gitimo kwede ni cito i social media bedo ka yeto gamente waci gamente rac gamente ngo ibi wor idong kwede kenyu jo ma gamo bene gigamo but there's going to be no impact. I tam ma meri itamo ni position me leader of opposition rwate ki Joel Ssenyonyi ma remone pud lyet latin matidi ni nongo myero kong ki using remone malyet-ti for other duties Pien leader of opposition myero ibed diplomatic pe ikel dok wii tutwal because you ngo pe kilwaco moderator mediator ineno so bedo wai remo malyet pa Joel is going to waste part. No, at, at some point atamo ni he's erratic. Bedo mito itim gin mo keken mito bene ibedo mere calo he's not even concerned. Ento kama dong oo iye ni ba Emma, atamo ni office loko dano. Ineno Mathias Mpuga was very controversial in the past. Ki ineno aporo, Mathias nongo tye ate, nongo kite neno calo wiye bene pe, pe mako line. Ento dok nongo pe lyeto tutwal eni. No, pe lyeto tutwal, ento amito wacci ni ma kiketo i opic, lok ki cito i demonstration oweko, lok me timo kono ngo, cito ka mako cinggi ni wan dong tin watye i jemo ngo gini, pe cito iye. Amito wacci ni the outlook of Mathias Mpuga we had five years ago in parliament is different. Tin ka tye ka wot i parliament dano weng woro. Joel Ssenyonyi myero onen ni en etye leader of opposition, lok ma pire tek pe dong cito i street ka jemo. Cito i diplomatic corps, tii ki wii me loko tam pa dano ocako ki lutela dini. Yes. That's why atye waco ni remo ne malyet pangi ka dong en en tye used to ngo chaotic demonstrations ego ni.